Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, dio tu. Ulang, ulang. Itu intro untuk horor, ya. Ini kita, saat ini kita nak nge-react TikTok. Jadi, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama Mang Cek. Jadi, kali ini kita bakal nge-react TikTok lagi. Jadi, kita nak cari yang manis-manis, yang seger-seger, yang wangi dong. Jangan yang dak wangi, yang keras itu dak usah, dak usah, dak usah yang keras. Oh iya, Mang Cek nak kasih tahu, kita bakalan ada giveaway lagi. Aku dak lupo ingeti kamu, suruh subscribe karena ada apa, giveaway 500.000 untuk satu pemenang. Jadi, payo gancang kita subscribe. Dak rugi kok, cuma subscribe dapat duit 500.000. Macam mana jika ya? Dah sudah, jadilah macam busuknyo ya dak. Kita langsung masuk ke TikToknya. Kita cari yang manis dulu. Eh dak, cak dio ini lah. Mano jika? Nah, cibuk dia. Ah. Nah, ngapo blur dak? Kasih tahu dio, Kak, cak mano caronyo itu. Nah, goyang ke dikit. Tu, wak, gak, nah. Kau. Idak, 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 idak pacak. Ini kakak ini, aduh. Aku nian dek tu nah. Kamu dak usah lah, dak. Ini aku nian. Piki kau dak usah banyak kendak, dak. Kau ngedit be, dak. Ini bagian aku kalau ngedit ini. Kau pacak puas nyingok-nyingoknyo di editan be, dak. Ini punyo aku, kakak ini punyo aku. Namonyo Cici Pan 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 Pan. Nani? Oke, dak. Coba yang kedua. Payo, Kak, cari lagi, Kak, yang kedua. Astagfirullahaladzim. Lupa, lupa. Maaf, maaf. Tunjuk tahu dia, Kak. Patah-patah ke cuba. Nah. Ai. Dak pacak ngomongnyo lagi aku. Dak pacak ngomongnyo lagi. Ai. Ai, dak pacak, dak pacak lagi. Gigi dipenir. Eh, apa namanya? Putih-putih tu. Aulah itulah. Badan, oh, semelehoy. Tapi sudah, kita cari lagi yang selanjutnya. Nah. Ini nih yang aku tahu, goyang kongkang. Goyang kongkang ni namanya. Nah, coba lagi. Kasih tahu dia, Bunda. Nah, ih, cak mano? Ih. Ih, cak mano? Kalau palak aku tu nyelip di bawah tu, neh. Di timang-timangnyo, ih, kau. Katik lawan kakak ini di rumah dia, stay at home, main TikTok. Tapi cak ni cakep. Aku jadi seneng nian. Jadi banyak-banyak lah yang bikin TikTok cak ini, dak? Caro kito lah, yo. Katik lok Tanza. Siapo ni? Ai, gilo, ai. Dak pacak ini, dak pacak, dak pacak. Dak pacak, dak pacak kan. Nah, kau. Kasih tahu dia, Kak. Kasih tahu dia. Habis inian. Tapi, Kak, idak do dingin apa tu? Baju kurang bahan, mak itu. Tapi, yang aku seneng banyak-banyak kau je. Ini aku banyak, banyak seneng ni lah, aku sumpah. Sumpah ya, cara kita. Eh, kita lagi, lagi, lagi. Nah, duo nah, eh. Beduo nah. Dak, sikok lagi cak mano, dak? Apalagi beduo. Tunjuk tahu dia, Kak. Nah. Damage-nyo, Bos, besak nian. Sumpah, damage-nyo besak nian. Ayu yang baju hitam ni, boleh lah, boleh. Boleh lah. Damage besak. Ai, pacak, pacak. Pacak dak pacak, kita dak pacak lagi. Coba, habis apa ni, Bos? Belum, Bos. Nah, ini. Wah, duet, bro. Acuk. Duet ni, duet kan. Coba, coba, coba lagi. Kongkang ke dikit, Kak. Nah. Ih. Ih, geli aku. Kalu kito masuk yang goyang-goyang mak itu, ya dak? Ado kau di situ bawah itu. Nah, kena tampar balik duo kali. Double kill. Susah gitu ini. Coba kito cari lagi. Nah, ini nah, berami-rami nah, eh. Jangan kau dak tahu. Kasih tahu, Kak. Ah, terus. Oke, kiri kanan. Nah. Terus, Kak. Nah. Nah. Uh, rame dah, nuh. Ini nak serangan dengan budak gang sebelah ni. Rame berombongan tu. Duo, empat, enam, tujuh, tujuh. Ini nyerang lah, nyerang, nyerang, nyerang. Buat nyerang, kalu pacak nyerang ke rumah aku, ya dak? Habis. Ya, cak kita sah, ya. Ya dak sah? Anza tu lah kita ni. Ya, cak lagi, cak lagi. Dak puas kalu dikit-dikit tu. Panjang tu, cak. 5024 jam apa kan, lemak jingoknyo. Nah, ini siapo nih? Oh, Vicky, Ci. Eh, betino. Lanang ini Vicky. Astagfirullah. Neh, goyangan patah ni tu. Lanang galo ni, Bos. Bos. Nah. Nah. Nah, kasih tahu dio, Kak. Kasih tahu dio, Kak, ini, inilah Bunda kalau masih kecil tu dikasih susu yang benar, Bunda. Dikasih susu, jangan banyu tajin. Ya, banyu tajin. Jadinyo Astagfirullah, dak boleh ngatai wong. Maaf, Kak, keren kau, berkarya keren. Ya, astagfirullah. Lupa, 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 lupa. Lupa lah, dak baca ini. Tapi, yo, cak mano? Lentur nian itu baca. Ah, ayo. Baca lagi ngomong ya. Rai kau juga keras, Kak. Cak batang kangkung, lah dak kau. Kau baca, maju, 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 mak itu. Maju, maju, maju. Kau baca, kau ongkang, ongkang, mak itu, Kak. Ingat rai, Kak. Rai kau batang cak kerang. Batang cak kerang. Ni salah ngomong aku. Rai kau tu, Kak. Cak batang kangkung keras. Jadi dak usah nak gemulai cak itu, Kak. Astagfirullah. Kito lupo ke kakak batang kangkung ini. Nah, ini. Tansa ni, ini jagoan Tansa ni. Sarah Pilo. Kasih tahu dio, kasih tahu, Dek. Kau. Ah, dak pacak lagi aku ngomonginyo. Pro lah sudah ni, pro nian ni, pro, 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 dak pacak aku. Tansa tu lah pacak jugo. Dah, jadilah, dak kuat nian Mang Cek tengok goyangan-goyangan kokang demek itu besak-besak nian. Ah, kalau ada yang nak request aku ngeliat TikTok apa lagi, komen di bawah be, lagi kita up ke videonya. Tapi itulah, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis, Bos. Ya, masih ada 500.000 untuk pemenang, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak abang.